Mejuah-juah man banta kerina, amin i ja pe kita kerinana ringan, kekelengen Tuhan Dibata, tetap si masu-masu kegeluhenta kerinana. E maka, ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta, Minggu tanggal 5 Juni 2022, mari dage sipindo lebe gegeh i bas Tuhan Dibata nari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu, i bas keleng atendu si tetap si lalap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Ate kami megiken kerna kebenaren katandu, i bas Minggu tanggal 5 Juni 2022 enda, Kam kap Dibata si masu-masusa. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Roma 8 ayat 8 seh 11. Mari ras-ras kita memperdiateken kerna bahan renungenta enda. Kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, la banci ngena ate Dibata ibahanna. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi, adi Kristus ringan i bas kam, maka amin harus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Yesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e, la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si harus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e. Sibare me kerna bahan renungenta enda. Minggu tanggal 5 Juni 2022 enda, e me kap Minggu Pentakosta. Ertina, wari nusurna Kesah Si Badia, hari turunnya Roh Kudus. Roh Kudus yang dijanjikan oleh Tuhan Yesus sebelum Tuhan Yesus naik ke surga. Tuhan Yesus menjanjikan bahwa setelah Dia naik ke surga, pasti akan datang Roh Kudus. Dan Roh Kudus adalah sebagai penghibur buat kita, anak-anak Tuhan yang percaya kepada Tuhan Yesus. Roh Kudus adalah bagian dari Allah Tritunggal, yaitu Allah Bapa, Allah Anak Yesus Kristus, dan Allah Roh Kudus. Ketiganya Esa. Tidak bisa dipisahkan satu dengan yang lainnya. Adina siperdiateken bahan invokasionta Galatia 5 ayat 25, si intina uga Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta. Ertina, adi Kesah Si Badia ringan i bas geluhta, baiklah lagu langkahta pe harus min rikutken peraten Kesah e. Berarti memang sedalanen me bagi dage. Kesah Si Badia si ringan i bas kegeluhenta, e kap si membimbing kegeluhenta wari tep-tep wari, segelah perbahanenta banci reh ulina. Adi siperdiateken kerna bahan ogenta, Johanes 7 ayat 37 seh 39a, i jenda pe nuriken kerna ulu lau kegeluhen. Ulu lau kegeluhen e me kap Yesus Kristus. Ise si tek man Yesus Kristus e, kepe erburak i bas ia nari lau si mereken kegeluhen. Janah lebih jelas me kerna Kesah Si Badia, si nandangi ialoken kalak si tek. Si enda ikataken Yesus lebe man ajar-ajarNa, gelah iinget ajar-ajarNa min. Tuhu tupung si, Kesah Si Badia lenga reh, erkiteken Tuhan Yesus lenga iangkat ku Surga. E maka, i bas Tuhan Yesus enggo iangkat Ia ku Surga, kundul arah kemuhen Dibata Bapa. 10 wari kenca si e, maka reh me penampat, e me kap Kesah Si Badia man kerina anak-anak Tuhan si tek baNa, terutama man ajar-ajar Tuhan Yesus tupung si e. Bahan khotbahta Roma 8 ayat 8 seh 11, i jenda lit dua bagin, e me kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia ras sura-sura Kesah. Uga kin enda, kepe adi kalak si nggeluhna rikutken sura-sura ukur manusia, ilakukenna biak-biak si la mehuli, janah si e la ngena ate Tuhan Dibata. Ia labo sikerajangen Kristus. E maka adi kalak si nggeluhna rikutken sura-sura Kesah, berarti ia tek man Kristus. Aminna, kulana harus mate erkiteken dosa, tapi tendina nggeluh erkiteken Dibata enggo ngerembakken kegeluhenna kempak diri Tuhan Dibata. E maka, Adina Kesah Dibata, si enggo pekeke Yesus i bas si mate nari, ringan i bas kita, maka Dibata si enggo pekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulanta si harus mate e. Arah Kesah Tuhan si ringan i bas kita, e maka kita me igelari sebagai anak-anak Dibata. Sue bagi temanta enda me bage, nggeluh rikutken sura-sura Kesah Dibata. Uga kin kalak si geluhna e ngikutken sura-sura Kesah Dibata? Ertina, bagaimana kehidupan anak-anak Tuhan yang percaya kepada Tuhan, taat pada pimpinan Roh Kudus. Kalau kita perhatikan ya, ciri-cirinya adalah, mari kita perhatikan sama-sama di Galatia 5 ayat 22 sampai 23. Firman Tuhan mengatakan, "Tetapi buah Roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, penguasaan diri, tidak ada hukum yang menentang hal-hal itu." Berarti inilah ciri-ciri anak-anak Tuhan yang taat pada pimpinan Roh Kudus. Memang tidak semudah membalikkan telapak tangan di dalam kita menjalankan perintah-perintah Tuhan ini. Paling tidak, ketika ada banyak pergumulan-pergumulan yang kita hadapi, biarkanlah pimpinan Roh Kudus yang ada di dalam hati dan pikiran kita memberikan sukacita, memberikan damai sejahtera, dan kita tetap sabar, begitu ya. Yakin percaya bahwa Tuhan pasti akan memberikan jalan keluar yang terbaik dalam kehidupan kita dan mampu kita menguasai diri kita dalam setiap situasi apapun, baik senang entah susah, supaya benar-benar Roh Kudus boleh tinggal di dalam kehidupan kita. Dan kita ini menjadi milik Kristus Yesus tentunya ya. Karena apa? Karena kita sudah menyalibkan daging kita dengan segala hawa nafsu dan keinginannya. Nanti kita bisa lebih baca lagi di Galatia 5 ayat 24. Anak-anak Tuhan yang dipimpin oleh Roh Kudus, pastilah ya, kehidupannya akan menjadi lebih baik dalam pimpinan Roh Kudus. E maka, kalak si nggeluh rikutken peraten Kesah e, uga pe idalankenna nge si mehuli. La banci meganjang ukurta, ntah si tokoh-tokohen, ntah pe si cian-cianen, APK biak ACC, anceng cian cikurak, ndaulah i bas kita e nari. Marilah, gelah ngasup kita nggeluh erdame ras Tuhan Dibata, bage ka pe ras temanta manusia, gelah teneng pusuh perukurenta i bas keleng ate Tuhan si tetap man banta. E maka, kata kuncina, tetaplah kita ngasup nggeluh i bas sura-sura Kesah Si Badia, si pindo usur gegeh man Tuhan Dibata, segelah tuhu-tuhu idatken kita me kemalemen ate. Mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. KataNdu enggo ibegiken kami, tek kami, KesahNdu Si Badia si ngejari kegeluhen kami, gelah tuhu-tuhu ngasup kami, Bapa, ngangkai kebenaren KataNdu, ras ndalankenca bagi si ngena ateNdu saja. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Yesus si masu-masu, selamat wari Minggu. Bujur.